Meghalaya a·doko class 9 aro class 10-ni science aro mathematics subject-rangna QR code donggipa textbook-rangko Bristibar salo a·dokni Education Minister Rakkam A Sangma Shillong songjinmani State Convention Centre-o a·bachengate on·angaha. Aro ian India a·songni salgro salaram jolo skanggipa changna ian dakgipa textbook-rangko a·bachenganiba ong·aha. Ia QR code donggipa textbook-rangko a·bachengate on·anganio a·dokni Education Minister jinmana aganprakangengon ia textbook-rangko a·bachengatna kamrangko ka·dilahani gimin Meghalaya Board of School Education-ko mitelplangenba ian skigiparangna aro chatro chatrirangna mongsongbate songadam nokadamrango bang·en dakchakaniko on·gen ine an·tangni ka·dongchakenganiko parakangaha. A·songni gipin a·dokrango gitan Meghalaya a·dokoba lekka porani gadangko tang·doatna nangengani giminba Sangma aganangaha. Ia QR code donggipa ki·taprangni gamchatgipa ong·ani bidingo janapangengon ia ki·taprango mathematics aro physics subject-rangni gimin name talate on·a aro ua an·tangba ia ki·tapko porainion uni poraimiting somairango ma·sigijagipa subject-rangko da·o ma·sina man·aha ine Education Minister parakataha. I'm sure this initiative will definitely help many of our students to learn at home. If you are not clear in the classroom, go back home and learn and listen and practice. I'm sure the mathematics and the science, every topics, every examples, every questions has been explained and solved. Maybe to some of you who have to struggle to go for tuition every evening, every morning, if you study well at home, you may not need to go anymore. I'm sure it will definitely help many of our struggling students. Ia ki·taprangko a·bachengate on·anganio Education Department-ni Advisor HM Shangpliangba jinmana aganprakangengon ia QR code donggipa ki·taprangko a·bachengataniara Meghalaya a·doko lekka porani kamrango mingsa chu·sokgipa ong·aniko mesokani ong·aha. Aro ian lekka porako on·anio chagrongna nangenggipa dingtang dingtang neng·nikanirangko chel·chakna dakchakani ong·gen ine parakataha. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang? Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, plus F marka donggipako. Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtangrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.